dak a project nang pangi po pen jiklo jon krehini 12 months upon government atu mangbong isi asai ke petang nang gitu isia aron ating pen 12 months ang bol atu papers works sa mukhawang petang pemi nangi petang si government atu la so kadu kabe ketang dak ilitum bisaram non la karbiang long non la solar project ki biji podim lo pendang lok dak ang karbiang termas council pen government of Assam tum pen tu kabe chingi than lo al alam dona mukhaan papers mukhaan la tum government han pene pelesi la tum la so alam bang ADB tum hanta alu bang pele nangji jela tumang bung chidon lo thang nata mane maduda khamkhia bang avelo ba thanga da siksa ka velu pulai hu alam bang gelo tum pele nangji sitame apora teng pen jiklujon kreni yang bong la tum bang papers box amo khabang petang te det pena popsi la tum kidam tang tarik inkora ke thomarni me jiklo ADB tum mangke loan ki pj adil mangel tum khang check lo Ministry of Finance tum chunori teng pen number 1 reason ke la pia potsi loan bank ki khang check mapo isia reason ke la tai silo apen hinia ba ke tum ka cinta mateng pol kan khala palo nil tum APS party aki hai jai kathar APS president pen ki Japon a leadership ben aki hai Bikram Hansei lapen aki hai Pranav Dole tum lapen Subrat Talukdar lapen Samson Teron aki hai tum alang itum kadu Japon si itum solar project abangke itum dengun karbiang long along ke itum biun pu halabang so alang put hak nilitum along tum kachisong pedolo government han kachunria batai tum pedolo karbiang long arata lagi chinilo nilitum west karbiang long stame solar project abangke ditum dengun ditum solar project abangke itum deng polo de itum along lake halang dam lapu itum demonstration namen itum tolo lapen itum memorandum namen itum submit lo rat tu nak chito dum si hala sud west karbiang long demonstration ke dota chun pimelo lapen aphi dak di forum supilong se namen itum demonstration tolo itum rally dolo itum la corporate tum dak itum along le nang ki thipu solar project ko thak pandang lo asong so itum dak appoint itum mention bun sin itum dak kachisong pedolo hala so kachisong hut itum choro ponaji episode ben ke Japon kachisong hut CPIML asongja potum labang ke NPP asongja potum tame labang so rally lo labang so kachisong lo alang itum tame na arjap lo rat tame na chito lo so rat ang chito dun pena posi nilitum hala so tame itum memorandum itum submit long pemelo demonstration misten itum pichu long pemelo corporate tum fan long le na ki thiabang itum khangbek nangji itum chidon ne thei pokothak sarkar long tame itum lam thei je paklang lo khatiya long supi long itum chisong pon lo lasuna taxi la ADB Asian Development Bank itum dak pene itum kar biang long non solar project ki bi vegadim long latum nang kelang cari tum fan ladak ratum prima prokema pu ka dumate ko son mada a problem duma bima pu la ka du ka na kiri ke tar ki bang tum along tami dimapur along an ne tum ka je ka thar bandang lo episode se somja potum hadak chi tong don lo la pen hadak affected ki phovek arong asor tum taminang dun si haladak mesen pen mane alam the ninga lo aninga klong alam hadak chithan dun lo tum thenglo chithan dun si puloje nitum badake nitum ningan faru ben ki doro la pen ke dak more than 20,000 dak social population na me dak do la pen rong ko ra ke thoma tum pha badake nitum apanyong sin na eviction der na pe dolong det pote nitum phisar khusar pen tum dak ke do ke thak la ka tu ka be arom mu khan ke along le phlang ke tum pene viewdet pu avidet pu pulai hui ke chunu ridun ke patang don kana pot itum arizal ke pin itum theklong lanjo dekalala nilitum episode songjap polo aki hai Bikram Hansei alangli non central committee long public relations secretary lapen ke alangli jurpo itum long kake mena khada pun club Pranav Dole lapen ke Subrat Talukdar tum alang tum Italia tet long sitame alang tum damsi haladak kar biang long arat akimang akar
solar project nang jima nang ni po lam ha dak mission mi et pen hadak jithan durwang lo Asian Development Bank atum ningkan seven batai si general conference do also general conference along si ini tuma songja po atum akhi hai diplomat se pen la pen pranab dole atum haradak Asian Development Bank a president athingno klar dagalam nilitum kar bianglong ke solar project abang ke tum deng tek the haradak nitum indigenous akhe tum nitum along lane to phelang viewed go haradak arat tum chidom ne the athe ma haradak suring ko se amulu ka tum kunal ka dambo haradak si big sonde te lapen ke don ko ra thomatum haradak solar project bi ko ga tum don ko ra thom kunal ka dambo rong ko ra thom di rong ko ra thomatum kunal ka dambo lai hoyalam kadu kabe rara tum kar yalam hoda me sen ben klar tap pen Asian Development Bank atuma thingno general conference hu a president thingno klar dak pen hadak lam ke thanu pen pot pini nilitum akichun je theklang lo